We are delighted that passengers can now travel directly from Dili to Singapore. Abu Dhabi nu'udar kapitál husi Estadus Unidus Árabes, ne'ebé sai hanesan país realizasaun konferénsia ministeriál nivel altu husi Organizasaun Mundiál Komérsiu ba dala 13, ho tema Delivering for People Through Trade ka Serbí Ema Hotu Liuhusi Komérsiu. Durante loron 26 to'o loron 29 fulan Fevereiru tinan 2024, hafoin tinan hitu nia esforsu, ofisialmente iha loron 26 fulan Fevereiru, Timor-Leste asina deklarasaun nu'udar membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ba dala 166, ne'ebé asina husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Francisco Kalbuadi Lay, ho Diretora Jerál OMK, Ngozi Okonjo-Iweala. Asinatura ba protokolu adezaun akompaña husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Nasionál, Ministru Estadu Komérsiu Esteriór Estadus Unidus Árabes, no Prezidente Organizasaun Mundiál Komérsiu, Thani bin Ahmed Al Zeyoudi, ho reprezentante nasaun membru sira. Importánsia husi adezaun Timor-Leste ba organizasaun ne'ebé nu'udar organizasaun multilaterál, hodi envolve nasaun barak iha mundu, iha ne'ebé prosesu hirak-ne'e presiza preenxe ninia rekizitu sira. Adezaun ne'e halo Timor-Leste presiza ratifika tratadu sira liga ho komérsiu. Atu tama WTO, Organizasaun Mundiál de Komérsiu, Timor tenke asina tiha ona, ratifika tiha ona tratadu lubuk hira. Tratadu sira-ne'e hanesan tratadu ne'ebé kan atu tama ASEAN nian. Signifika, ita konsege halo adezaun ba WTO, adere ba tratadu sira, signifika tratadu sira-ne'e mós válidu ona ba ASEAN. Signifika ita haksoit ona ba oin. Maibé iha buat barak tan ke Timor tenke haree, por ezemplu, ita bele asina tratadu ida, ratifika tratadu ida, mas tenke haree be leis ita-nian tenke la'o tuir, tenke kaben ho prinsípius tratadu nian. Ou labele iha tratadu ida, depois lei ne'e kontradís fali tratadu. Iha direitu internasionál, iha sistema internasionál, tratadu maka boot liu leis nasionais. Se ita asina tratadu ida, tratadu ida ke instrumentu jurídiku internasionál, ó tenke haree se tratadu ne'e tama iha konflitu ho leis ita-nian ka lae. Leis kona-ba investimentu, ka terra e propriedade, protesaun de investimentu, buat sira-ne'e. Se ita-nia lei ruma ke la kaben ho tratadu WTO sira-nian, entaun ita tenke muda tratadu sira-ne'e, lei sira-ne'e. Prezidente Repúblika hateten, adezaun ne'e mós lori Timor-Leste atu dezenvolve di'ak produtu lokál sira ne'ebé tuir observasaun sei fraku tebes, governu presiza halo kontrolu liuhusi teste no produtu sira, tanba komérsiu Timor-Leste mós iha ona nivel internasionál. Ho ita-nia adezaun ba WTO, adezaun ba ASEAN, governu tenke haree inspesaun ba produtus, protesaun ba konsumidór, buat sira-ne'e tanba ne'e halo parte ezijénsias ita-nia tama, ita tama iha komérsiu internasionál. Ó labele tama komérsiu internasionál arbiru. Ita dalan ona kobertura husi tratadu adezaun WTO, mas tenke haree iha mekanizmu nasionais ne'ebé kumpre regras sira-ne'e de quality control, patente, ita labele kopia ema nia produtu, por ezemplu, ita-nia, ita-nian, tanba produtu barak iha patente, ne'e? Patente signifika ó rejista iha konforme ne'ebé ne'ebé, ó rejista nu'udar ó-nia patente, ó-nia patente signifika ó mak halo. Ne'e mais ó-nia kakutak, ó-nia investimentu, ai-moruk ida-ne'e ka mákina ida-ne'e, halo iha Timor, konfirmasaun, sertifikadu mak ne'e. Entaun, ó rejista nu'udar iha Jenebra, intellectual property, nu'udar patente Timor-Leste nian. Oportunidade ne'e loke dalan ba investimentu no hametin prosesu adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e. Ramos Horta husu atu estabelese lei hodi garante investimentu ba investidór sira-nian iha nasaun ne'e. Ita-nia adezaun ba WTO signifika ita tama ne'e regras, ita simu regras internasionais sira-ne'e. Entaun, investidór sira haree, sira sente seguransa liu. Ita tama tan ASEAN, ba sira di'ak liután. Instituisaun rua ne'e, WTO ho ASEAN, ne'e hanesan fó seguransa boot liu ba investidór sira. I tanba ne'e, ita atu tama ASEAN, ita atu agora tama tiha ona WTO, tanba ne'e, prosesu rua ne'e mak investidór lubuk ida mós mai Timor para haree. Maibé iha buat barak governu seidauk halo. Ida, ha'u hatete ba beibeik ona, protesaun de investimentu, investment protection. Tenke iha lei ida ke garante protesaun ba investimentu estranjeiru. Iha vizita ne'ebé envolve membru Parlamentu Nasionál no membru nonu Governu Konstitusionál, aleinde husi asinatura adezaun, governante husi instituisaun no membru Parlamentu sira mós partisipa iha reuniaun meza redonda liga ho área importante sira. Iha Abu Dhabi, Xefe Estadu mós partisipa iha reuniaun G7+, ne'ebé konsidera misaun importante tebes hodi kombate konflitu no rezolve krize polítika. G7+ nia kompeténsia, nia mandatu mak ne'e, ida, haree oinsá bele tulun malu para rezolve konflitu internu. La rezolve konflitu internu, konflitu armadu, violentu ou konflitu polítiku. Tanba mezmu ke konflitu ne'e polítiku de'it, nia bele paraliza ekonomia. Orsamentu la liu, difisil atu ezekuta orsamentu. Portantu, rai balun enfrenta krize polítika. I Timor, sorte, ezemplu di'ak ida. La iha krize polítika, iha governu ida maioria, programa governu liu, orsamentu liu, portantu la iha krize. Durante reuniaun bilaterál, premiadu Nobel Paz kondekora mós Diretora Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu, Ngozi Okonjo-Iweala, ho kolár Orden Timor-Leste ba servisu no kompromisu nigeriana ne'e, hamutuk ho ekipa iha organizasaun ne'e, iha ne'ebé mobiliza rekursu ho intensaun fasilita adezaun hodi ikus mai bele konkista istória foun ne'e hodi aselera kresimentu ekonómiku. Nia fó apoiu maka'as ba ita-nia misaun iha Nova York, iha Jenebra. Nia fó apoiu maka'as ba ita-nia tékniku sira, ba vise-primeiru-ministru. Portantu, nia sempre buka halo buat hotu-hotu, mobiliza rekursus WTO nian para fasilita ita-nia adezaun. I tanba ne'e, ha'u hakarak kondekora nia. Hafoin simu kolár Orden Timor-Leste ne'ebé fó rekoñesimentu, aleinde husi servisu iha OMK, Ramos Horta fó onra mós ba servisu ne'ebé nigeriana ne'e presta iha nia nasaun. Nune'e mós iha dedikasaun servisu públiku nian iha nasaun seluk, Ngozi Okonjo-Iweala sente haksolok ba rekoñesimentu ne'e. From Timor-Leste, I cannot tell you how absolutely honored I am by this award. As you said, Your Excellency, we have had a long association over many years, and I'm really honored that you recognize not just this work, but a lifetime of dedication to public service. We are extremely excited at the accession of Timor-Leste to the WTO, not only because it brings a country that is admired for its struggles and its success as part of this, our global community, for your independence, all the work that you've done before, but also because you've done one of the fastest accessions at the WTO, 7 years. That is a mark that we can use to inspire and encourage other acceding countries that it can be done. And I know you'll be called upon as a country to share your experience of how you got this done and as part of best practice. Kondekorasaun hanesan sei atribui mós ba Rui Macieira, nu'udar embaixadór Portugal iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, ne'ebé mós fó apoiu ba Timor-Leste nia prosesu adezaun. Embaixadór portugés, Rui Macieira. Señór Rui Macieira ne'e ema ida ke mós apoia ita maka'as loos. I tanba para kada adezaun iha grupu de países amigos. Tantu iha grupu ida, país bele 10, 20, sira halo parte be komité de apoiu adezaun de Timor-Leste. I embaixadór Rui Macieira, ke embaixadór Portugal nian iha WTO, nia apoia ita maka'as. I ha'u mós hakarak kondekora nia, maibé momentu ruma ha'u bá karik Portugal, aviza nia, hasoru malu iha Portugal, mak fó de'it kondekorasaun ida ba lalika bá mai to'o Timor. Grupu Traballu Timor-Leste ne'ebé estabelese iha 2015, hafoin tinan 7 servisu sira konklui ho asinatura ba protokolu ne'e, esperansa ema hotu nian ba adezaun ne'ebé permite ba kontribuisaun ekonomia Timor-Leste nian, hodi diversifika komersiál no apoiu husi nasaun membru no parseiru sira, nune'e mós sai membru ba OMK ne'e esensiál tebes hodi liberta potensialidade ekonomia nasaun nian iha setór oioin, hodi hadi'a moris povu nian liuhusi komérsiu. Hafoin vizita iha Estadus Unidus Árabe, Xefe Estadu hamutuk ho delegasaun halo vizita ba Estadu Repúblika Populár Laos, hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika Laos, Thongloun Sisoulith, ho intensaun hametin lasu amizade entre nasaun rua ne'e. Adezaun Timor-Leste ba ASEAN sai asuntu prioridade iha reuniaun entre Prezidente Repúblika no Ministru Negósiu Estranjeiru husi nasaun rua, ne'ebé daudaun ne'e Laos mak nu'udar prezidénsia ba ASEAN. Hafoin reuniaun, oportunidade ba Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hodi asina akordu ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Negósiu Estranjeiru Laos, Saleumxay Kommasith, ne'ebé foka liu ba kooperasaun iha área ekonomia, komérsiu no teknolojia. Durante vizita ne'ebé akompaña mós husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Xefe Estadu ho nia delegasaun partisipa mós iha reuniaun hamutuk ho Primeiru-Ministru Repúblika Populár Laos. Asuntu importante liu, ko'alia ho Prezidente, Primeiru-Ministru iha ne'e, Repúblika Demokrátika Populár Laos, mak kona-ba adezaun ba ASEAN. Tanba Laos agora maka mós prezide ASEAN, nu'udar prezidente ba ASEAN. Hotu-hotu hatene ona ke ASEAN, atu sai membru ASEAN, ita-nia prioridade númeru 1 iha polítika esterna. La iha asuntu seluk, objetivu seluk ke importante liu duké ita-nia adezaun ba ASEAN. Ita halo parte rejiaun ida-ne'e, Sudeste Aziátiku, ita buka integra diplomatikamente, ita buka integra komersialmente, ekonomikamente. Para ema mai, investidór sira mai Timor-Leste, kondisaun oioin ke sira espera. Ida, estabilidade polítika, Vizita ne'ebé hala'o hodi kontinua promove Timor-Leste iha mundu, ho intensaun manán konfiansa husi nasaun sira. Nune'e iha tinan mai Timor-Leste bele ona adere ba ASEAN. Tanba ne'e mak ha'u mai, mai para kontinua promove ita-nia imajen, halo ita-nia marketing, para ema haree konfiansa. Tanba agora Laos maka prezidente ba ASEAN 2024. Objetivu ita-nian atu tama iha 2025. Ita prontu ka lae? Laos to'o iha 2025, maibé ita hatete ami prontu ona. Ou hatete ami la prontu. Pelumenus to'o fulan Jullu, nune'e Agostu, ita tenke halo ona desizaun hamutuk ho sira, se Timor bele tama duni 2025 ka lae. Objetivu ne'ebé Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ho ha'u rasik, nu'udar prezidente, ami haree, tinan ida liubá, mak ida-ne'e, tama adezaun iha finál 2025. Ita bele kumpre ita-nia target ida-ne'e, ita objetivu ida-ne'e ka lae? Ita sei haree, tenke halo avaliasaun ida fulan neen nia laran. Avaliasaun ita halo, ita rasik, iha Timor-Leste, governu, ho parlamentu, ho tékniku sira. I ita halo avaliasaun, depois reuniaun ho ASEAN, sekretariadu, para haree duni desizaun ba 2025. Daudaun ne'e Timor-Leste nu'udar observadór ba ASEAN, iha ne'ebé Estadu halo hela esforsu ho formalidade adezaun nian. Maske kondisaun iha Timor-Leste seidauk sufisiente ba investimentu. Ha'u preokupadu, tanba ha'u haree ke kona-ba leis, prosesus kona-ba investimentu estranjeiru, mekanizmus, hanesan Trade Invest, SERVE, Terra e Propriedade, seidauk iha kondisaun. Ha'u haree investidór sira mai, la iha governante ida ke fó resposta ba sira. Timor-Leste halo akordu ho rai sira ne'ebé hakarak halo akordu para ita hamate tiha buat ida bolu dupla tributasaun. Signifika selu impostu dala rua, em que kompañia internasionál sira selu impostu iha sira-nia rai, tenke selu impostu iha ne'e. Ne'e mak mais ou menus ita bele esplika dupla tributasaun. Sira hatete, tenke hatún ida-ne'e, i hatún, i hasa'e protesaun ba investimentu. I tenke haree lalais urjente mekanizmu jurídiku ida legál para rezolusaun konflitu kontratuál. Tuir modelu internasionál. I modelu ne'ebé di'ak liu mak modelu Singapura nian para rezolusaun de konflitu kontratuál, liuhosi prosesu arbitrajen. Aleinde akordu entre Ministru Negósiu Estranjeiru husi nasaun rua, Embaixadór Timor-Leste ba Laos, nune'e mós Repúblika Populár Laos mai Timor-Leste, halo mós akordu kona-ba troka ba propriedade ka rai ba futuru instalasaun embaixada iha nasaun rua ne'e. Durante vizita, Ramos Horta ho delegasaun hala'o mós vizita ba monumentu Aknaun Soldair ka Red Star, hodi fó omenajen ba espíritu aten-brani husi erói no kombatente Laos nian durante luta ba revolusaun nasaun nian. Prémiu Nobel da Paz ne'e mós fó palestra ba universidade sira iha Universidade Nasionál Laos kona-ba situasaun iha Timor-Leste, no propoin atu halo promosaun nia atividade interkámbiu entre estudante Timor-Leste no Laos, hodi konvida ba vizita iha nasaun rua ne'e, ba hametin amizade no reforsa intensaun people to people diplomacy, iha ne'ebé amizade la'ós de'it mai husi líder nasaun rua, maibé mós mai husi joven ka estudante sira. Iha Repúblika Populár Laos, Ramos Horta vizita mós kompañia Xayxet Development Zone, ne'ebé hanesan zona ida ne'ebé halo kooperasaun entre Xina no Laos iha setór indústria no komérsiu. Nune'e mós termina vizita Xefe Estadu nian iha Portu Tanaleng Dry, ne'ebé sai nu'udar odamatan komérsiu nian ba ASEAN, Xina, Tailándia, Malázia no entre nasaun Sudeste Aziátiku sira, ne'ebé hanesan mós sentrus transporte multimodál, ne'ebé fasilita transporte rodoviáriu, ferroviáriu no marítimu. Xefe Estadu impresionadu ho projetu refere, ne'ebé iha posibilidade ba reforsa ligasaun terrestre entre nasaun rua. Hafoin vizita Estadu iha rai-liur, Xefe Estadu Timor-Leste ho ekipa fila hikas mai Timor-Leste iha loron 3 fulan Marsu tinan 2024.